kanje. This is how God loved the world. He gave his one and only Son, so that everyone who believes in him will not perish but have eternal life. Hallelujah. Lilizwi uNkulunkulu alibekile enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wathandiswe waze wanikela ngonyana wakhe eyedwa ukuze abakholwa kuye bangabhubhi kodwa babe nokuphila okungunaphakade. Hallelujah. Ithi lento uNkulunkulu wanikela ithi lento kum uNkulunkulu akanikelanga ngoba benako ukukuningi okanye bengekho omnyunyane benaye xa inikela ngale kodwa unikele ngaye ngoba egcwele uthando. Hallelujah. So incwadi ithi uNkulunkulu wathandiswe, so ngamanye amagama uNkulunkulu waqhutywa luthando ukuzanikele. Hallelujah. So lithi iBhayibhile lo uNkulunkulu lo Yesu Kristu okwanikelwa ngaye ngulo wayethe uThixo ilizwe lizosindiswa ngaye. But now simbone siwesiphambanweni eyobethelo yonza umhlatshelo. So izwi uNkulunkulu alithethayo ukuthi masilenze. uNkulunkulu akafuni into esingenayo. uNkulunkulu akathethi ukuthi into yena angeka yenze. Ndizotsho lonto ekseni xa ndizocela imali kaThixo ukuthi le mali endizoyicela uNkulunkulu senganikela ngaye. Pheka ethi kuAbraham sukuthatha indodana yakho eyodwa unyuke nayo uyentabeni endokubonisa yona uthi umenze umhlatshelo. Hallelujah. But uNkulunkulu lithi wayemvavanya because yayikhona iprovision ngaphaya kwentaba. Kwakudingeka ukuthi uAbraham enze okanye ahloniphe umyalelo kaThixo. So lithi iBhayibhile uAbraham wanyuka intaba nendodana yakhe yodwa wayoyenza umhlatshelo. Hallelujah. Ngokusimbona uYesu kuThixo eyenza naye lento ukubonakalisa ukuba uThixo akakuthi yenza into angeka yenze. Nanku uNkulunkulu ethatha unyana wakhe akuphela kwamzeleyo enikela ngayo ukuze abakholwa nguye babe nokuphila bangabhubhi. Hallelujah. So ndizotsho lonto ekseni ukuthi uNkulunkulu akacela imali ongenayo. uNkulunkulu xa ifuna lonayo une-provision yemali yakho wena uzohlala nalonayo kodwa there is a provision ehleli yemile enganyakazi because izandla zakho uzigoqile. There is a provision. Bazalwane uNkulunkulu akasicela into engekho kuthi. Nikela ngalento oyithandayo. I believe sonke siyayithanda imali. Sizocela imali kaThixo. Hallelujah. Hallelujah. So ithi lento kum njengoba uThixo wanikela ngendodana yakhe ithi kahle kahle ukunikela kuthi kungukuphila. Mr. B ukunikela kuthi it's life. Ngaphandle kokunikela asinampilo. If we don't understand ukuthi ukunikela kuyimpilo ukuthi sizolahlekelwa kukuphila kwethu siye kubhutshweni okungunaphakade because silahlekelwe into eyenzekayo kwenzeka isimangaliso ngempilo yethu ukuze sisindiswe. Zocela imali. Hallelujah. So if ubona ngathi lento yokunikela iyayiba mfiliba ingacaci iyangokuncipha kuwe uyawusiva kungekho msindiso. Hlola ukusindiswa kwakho. Check your salvation. If you don't understand indaba yomnikelo, check your position because simente ngamandla omnikelo. uNkulunkulu wamsesiphambanweni wachitha igazi lakhe ukuze mina nawe sihlengwe. Hallelujah. Athu Isaya sinyangwe ngamanxeba. Laze lamnandiswa. Hallelujah. Hallelujah. So xa sinikela bazalwane sinikela kunento esiphoqayo. Hayi ngoba mamfundisi siyakuthanda ukunikela kodwa kunento uNkulunkulu ayithethayo
lokuthi before sinikele kunento esicinezelayo siyaqinezelwa singenanto athi obhala kahle siyabethwa nqa zonke kodwa siphela imandla the more sinikela the more sisibona siswela but the more sibona amakhadi ethu elokhu ekhuphuka njengepetrol kalomntwana ekseni bendizothi lento yomnikelo ngabona ngathi uyaphela kanti ngaphakathi okanye emaphakatheni okanye kwelisayo uNkulunkulu uyakhuphuka uJehova uyalungisa bazalwane let us give ngoba uNkulunkulu wakunikela egcwele uthando Nkosi yomusa mayinenze kahle Nkosi yomusa mayinithande Nkosi yomusa mayinisikelele egameni lika Yesu benifuna sinikele ngalomazwi ekseni namhlanje ngegama lika Yesu sizonikela singami basket ungeza mamlangeni uzothi you have nice in relations Jesus. We were forever to be born again. Jesus. We were strangers in relation to God the Creator. Oh, but now we are the sons of God. We were foreigners. We were foreigners in relation to Israel. We were foreigners. We were foreign to be born again. Strangers. We were strangers to God. Hey. Oh, but now we are the sons. Oh, but
bagcine bafihle ingcebo yabo mabangasweli lutho ngegama likaJesu waseNazaretha. We bless you. Jesus. Oh, siyabonga.